โอเคนะคะท่านลองนั่งก่อนไหมคะนั่งGood afternoon, ladies and gentlemen. His Excellency Chongpop Phomberb, Deputy Director General, Kun Padet, and Kun Chong Pierre, and distinguished guests. Welcome everybody today for the closing ceremony of the Thailand Ocean Week. Today we gather the co-host, co-partner of the event together to conclude a week event that we celebrate for the first time in Thailand.This event is very important and crucial, and I will let our distinguished speaker from DMCR, French Embassy in Thailand, and AFD to share with you why ocean is important. So today we will have a welcome remark and speech, and also a group photo together. And after that, we encourage everybody to visit AFD exhibition outside that have been produced.To celebrate the UN Ocean Conference as we doing this side event in parallel. And then we will spend the last hour of today to discuss with the co-host of the event how it has been the journey that we have done so far. So without further ado, I would like to invite Mr. Padet Laitong, Deputy Director General of DMCR, to give the welcome remark to all. Thank you.Good afternoon สวัสดีนะครับก็ขออนุญาตเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับก็กับเรียนพระท่านชองโกรดบงเบิร์ฟเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยนะครับท่านยองปีแอร์มาเชอรี่ผู้อำนวยการสำนักงานเพื่อการพัฒนาแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ท่านผู้มีเกียรตินะครับท่านผู้จัดงานและผู้ร่วมงาน Thailand Ocean Week ที่เคารพทุกท่านนะครับสวัสดีท่านอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งคือท่านปิ่นศักดิ์สุรสวัสดีท่านติดภารกิจนะครับที่จะต้องไปราชการที่ต่างจังหวัดจึงมอบหมายให้กับผมนะครับมาพูดคุยนะครับแล้วก็ต้องใช้คำว่ามากล่าวขอบคุณอย่างเป็นทางการกับการที่ทุกท่านร่วมกันจัดงาน Thailand Ocean Week นะครับต้องขอเรียนว่ากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนะครับในฐานะที่เป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องของการดูแลปกป้องมหาสมุทรและชายฝั่งของชาติคือผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มากล่าวจะว่าไปแล้วถือว่าเป็นการกล่าวปิดงานอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับใน Thailand Ocean Weekสัปดาห์ที่เป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจนะครับแล้วก็เป็นการรวมพลังนะครับของพวกเราคนที่รักทะเลคนที่รักมหาสมุทรนะครับก็ต้องแสดงความรู้สึกขอบคุณนะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งขอบคุณจากใจจริงนะครับของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งทุกท่านนะครับที่เรามาร่วมแรงร่วมใจสรรสร้างกิจกรรมที่ดีนะครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านนราพัฒน์แก้วทองท่านก็ได้เดินทางไปที่ประเทศนีสนะครับฝรั่งเศสไปเดินทางไปที่นีสประเทศฝรั่งเศสเนี่ยในเวทีประชุมสมัชชามหาสมุทรแห่งสหประชาชาติหรือยูนอก3นะครับซึ่งท่านได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งได้ถูกยกระดับให้เป็นวาระสูงสุดของประเทศไทยนะครับซึ่งงาน Thailand Ocean Week ในครั้งนี้นะครับก็เป็นประจักษ์พยานถึงความมุ่งมั่นของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแล้วก็ประเทศชาติของเรานะครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเรา
ได้เห็นชัดเจนนะครับเป็นที่ประจักษ์แล้วว่าพลังแห่งความร่วมมือที่แท้จริงจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนนะครับภาคประชาสังคมตลอดจนชุมชนท้องถิ่นต่างๆสถาบันการศึกษาก็ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสะท้อนให้เห็นนะครับถึงความตระหนักรู้และจิตสำนึกอันแรงกล้าของพวกเราทุกคนที่จะร่วมด้วยช่วยกันในเรื่องของการปกป้องมหาสมุทรนะครับของท้องทะเลไทยเราประเทศไทยเรามันหยุดยั้งไม่ได้แล้วล่ะครับในทศวรรษนี้นะครับและมันมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้องเดินไปข้างหน้านะครับเพื่อที่จะมีการบริหารจัดการปัญหาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ IUU หรือเป็นการแก้ปัญหาเรื่องการประมงของไทยนะครับเราแสดงให้เห็นแล้วล่ะว่าเราจริงจังตั้งใจแล้วก็ทำจนประสบความสำเร็จจนเราได้รับการยินยอมหรือเราได้รับการชื่นชมนะครับจากนานาอารยประเทศนะครับเราก็ต้องเดินต่อไปนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการขยายเครือข่ายพื้นที่คุ้มครองทางทะเลนะครับต้องมีความพยายามในเรื่องของการฟื้นฟูไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรทางทะเลและทรัพยากรชายฝั่งตลอดจนป่าชายเลนซึ่งมีความสำคัญอย่างมากในระบบนิเวศของประเทศไทยนะครับการที่เรามาร่วมด้วยช่วยกันในการแสดงให้เห็นถึงการรักท้องทะเลและมหาสมุทรในครั้งนี้นะครับเราแสดงให้เห็นถึงการที่เราพยายามมุ่งมั่นตั้งใจนะครับมีเป้าหมายที่ยั่งยืนกับการที่เราจะดำเนินการตามกรอบความร่วมมือนะครับความหลากหลายทางชีวภาพคุณหมิง Multial นะครับโดยในปี 2573 เนี่ยมีการให้คำมั่นกันไว้ว่านะครับจะอนุรักษ์พื้นที่ทางทะเลของประเทศไทยอย่างมีประสิทธิผลอย่างน้อย 30% ฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเลและชายฝั่งที่เสื่อมโทรมอย่างน้อย 30%น่าจะเป็นที่ไปที่มาของ30 by 30นะครับก็และการฟื้นฟูนิเวศทางทะเลนะครับมันต้องควบคู่กันไปกับทางบกนะครับมันสุดท้ายแล้วความพยายามที่ไม่ใช่เพียงแต่เป็นเป้าหมายระดับชาตินะครับแต่มันต้องเป็นการแสดงถึงความร่วมมืออันทรงพลังนะครับเป็นความพยายามในระดับโลกในการที่จะปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพและปัญหาของมหาสมุทรนะครับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ตามที่ได้กล่าวมานะครับประเทศไทยได้ดำเนินการตาม5ยุทธศาสตร์หลักซึ่งได้แก่การขยายพื้นที่คุ้มครองทางทะเลนะครับมาตรการเชิงพื้นที่ต่างๆการจัดทำแผนแม่บทวางแผนเชิงพื้นที่ทางทะเลการเสริมสร้างระบบการเฝ้าระวังการบังคับใช้กฎหมายและการบริหารจัดการตลอดจนการปรับตัวเพื่อส่งเสริมและฟื้นฟูแหล่งที่อยู่อาศัยทางทะเลและชายฝั่งที่เสื่อมโทรมและก็ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนอย่างจริงจังปัญหาขยะทะเลนะครับคือปัญหาซึ่งเป็นความกังวลอย่างมากนะครับของกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งแล้วก็ประเทศชาติของเรานะครับเรามีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องเร่งขับเคลื่อนผลักดันมาตรการเชิงกลยุทธ์ในการที่จะลดมลพิษต่างๆที่จะลงสู่ในมหาสมุทรนะครับทั้งมลพิษทางสารอาหารนะครับรวมถึงการดำเนินงานต่างๆเกี่ยวกับขยะทะเลนะครับโดยเฉพาะนะครับต้องดำเนินการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการว่าด้วยการจัดการขยะพลาสติกระยะที่2นะครับซึ่งก็เหลืออีกแค่2 ปีนะครับเพราะว่าแผนนี้ระยะที่2นี่มันก็ปี 2566 ถึง 2570 โดยตั้งเป้าหมายอันท้าทายนะครับที่จะกำจัดพลาสติกเป้าหมายทั้งหมดนะครับจากการฝังกลบรีไซเคิลพลาสติกเป้าหมายให้ได้ถึง 100%และลดปริมาณขยะพลาสติกที่มีแนวโน้มที่จะไหลลงสู่ทะเลลง 50% นะครับภายในปี 2570 สิ่งที่เราน่าจะภูมิใจนะครับร่วมกันภูมิใจที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมของความร่วมมือที่แท้จริงนะครับโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยนะครับได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือชาวเกาะ
ว่าด้วยการลดเลิกการใช้พลาสติกที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งหรือที่เรียกว่า single use plastic เนี่ยนะครับหลอดพลาสติกโฟมหรือเศษพลาสติกต่างๆที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งด้วยการที่เราร่วมนะครับกับอาสาสมัครกว่า 3,000 คนที่ได้ร่วมกันเก็บขยะนะครับตามเกาะต่างๆนะครับที่ครอบคลุมระยะทางกว่า50กิโลเมตรนะครับสามารถเก็บขยะในวันที่คิกออฟร่วมกันในสัปดาห์Thailand Ocean Week ในครั้งนี้นะครับก็มากกว่า24ตันประมาณสัก25ตันได้นะครับที่เรามีการเก็บรวบรวมพลังแห่งความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเนี่ยนะครับแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเราสามารถทำได้ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันทำนะครับนอกจากนี้นะครับทางกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยต้องขอบพระคุณนะครับต้องกล่าวขอบคุณจริงๆนะครับไม่ว่าความร่วมแรงร่วมใจกันภาคีเครือข่ายต่างๆซึ่งมากกว่า50องค์กรเลยนะครับในครั้งนี้ที่มันได้มาช่วยกันตลอดจนศิลปินนะครับที่ร่วมระดมทุนเพื่อการอนุรักษ์ทะเลให้กับหน่วยงานในประเทศไทยที่ผ่านมาโครงการ Auction for Ocean และพันธมิตรที่อนุเคราะห์สถานที่ในการจัดกิจกรรม Thailand Ocean Week ในครั้งนี้นะครับขอบคุณโรงแรมซิวาเทลกรุงเทพโรงแรมอนันทราริเวอร์ไซด์บางกอกรีสอร์ทกรุงเทพมหานครนะครับสมดุลบีแซงซูรี่แฟบคาเฟ่นะครับแล้วก็ขอบคุณพันธมิตรต่างๆที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับขอบคุณพันธมิตรนะครับแล้วก็เครือข่ายที่สำคัญจาก Thailand มังกรอาเดียนและเครือข่าย30 by 30 Thailand Coalition และสำนักงานนะครับเพื่อการพัฒนาแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสหรือ AFD ที่สนับสนุนการจัดงาน Thailand Ocean Week นะครับครั้งนี้ให้ประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรมอย่างเห็นผลชัดเจนนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับว่าเรากรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งในฐานะที่เป็นตัวแทนมาในวันนี้นะครับก็ขอยืนยันเน้นย้ำว่าเราพร้อมที่จะจับมือร่วมกันกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในการที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งและมหาสมุทรของพวกเรานะครับก็ขอยืนยันร่วมกับทุกคนทุกภาคีเครือข่ายอีกครั้งว่านะครับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งยินดีและเต็มใจอย่างยิ่งกับการที่พวกเรามาร่วมกันลักษณะทำให้เกิดภารกิจลักษณะเช่นนี้แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราจะมีการปฏิบัติงานร่วมกันนะครับต่อไปในอนาคตข้างหน้าสุดท้ายก็ขอกราบขอบพระคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณท่านรองผลิตมากนะคะก็ลำดับต่อไปนะคะ May I invite Mr. Jean-Pierre Marcelli, Southeast Asia Regional Director and Thailand Country Director to give a welcome remark. Thank you so much. Your Excellency, Mr. Jean-Claude Poinbeuf, French Ambassador to Thailand, Mr. Padet Leitung, Deputy Director General of the MCR, dear doctor from Malden Universities, distinguished guests, ladies and gentlemen. It's a true pleasure to be here today for Thailand Ocean Week within the UNOC Summit taking place in Nice. On behalf of AFD, I want to extend our sincere congratulations to the MCR for spearheading this vital event. Your dedication to marine conservation is truly inspiring for all. We are incredibly grateful, therefore, to DMCR for the opportunity to co-host this significant gathering, as it is the first time for Thailand to organize an Ocean Week, I understood. It's a privilege for AFD, therefore, to collaborate and contribute to an initiative that underscores our shared commitment to protecting our oceans and biodiversity. And thank you very much to Kundivi, actually, to facilitate this growing up partnership. At AFD Group, our mission is clear.
we aim to reconcile, to contribute to restore the balance between preserving the ocean good environmental status and its multiple uses by humankind. Therefore, every year we invest about $1 billion for the ocean in very many aspects that I could detail as far as Southeast Asia is concerned. And to date, we have a portfolio of about $4 billion of ongoing projects to protect the ocean worldwide. And we do it with the public sector, with governments, we do it through NCOs, we do it with the private sector, we do it with the research, mobilizing the ocean accountability to value the cost of a clean cubic meter of seawater in order to correctly assess and value the investment. Understanding the scale of the challenge, AFD is also leading broader collective action. Indeed, those days, in Nice at Union 3, the new and first ever new finance in common initiative, Ocean Coalition, a new coalition for ocean financing has been created this week to gather different development banks which annually will invest 7.5 billion dedicated to sustainable blue finance and sustainable blue economy. How actually we leverage in partnering together. AFD is very much looking forward to working therefore with DMCR, Mr. Deputy General Manager, and our partners in Thailand and across the Southeast Asia region. Likewise, as we are doing for green fishing ports, for instance in Indonesia, sustainable fisheries projects, oceanographic research vessels, reducing marine debris at a systemic level, but also not only at country level, but with the ASEAN for ship waste management, reducing plastic debris from ship waste maritime transport, or through EasyWA program in a Team Europe in order to better monitor illegal and unreported illegal fishing. So therefore, together, towards our shared ocean, we can build a blue and sustainable future together. Khop Kun Nak Krap. Thank you very much, Kun Jean-Pierre. So before I invite Mr. Ambassador, I have just a brief 10-minute presentation about what's going on in the past 7 days. I think I lost. Okay. The last week of the Ocean Week, just give you a snapshot of very exciting things. The event started on the 8th of June already with various things. DMCR actually bring the mangrove product to the sitter in collaboration with Sivatel Hotel at the sustainable market together with many partners. And through the contribution of different partners, we organize series of workshops, SDG games with many participants. And also that conservation should not only be talked among conservationists or government. That's why we curate and create an opening reception event with an artist that bring technology, audio-visual performance together. In this slide, you see that the picture on the backdrop is a LiDAR image of the mangrove forest in Koh Tao, the last remaining piece that treated the water, wastewater from the community before it's running to the ocean. And if you've been to Koh Tao, you know how important is a coral ecosystem. So we also gather with different partners here with us in this meeting room with the starboard team conducting the cleanup in Samut Prakan, and in parallel 30 plus islands are jointly taking activity in Koh Chang at the Sustainable Tourism Island Symposium, also in Hat Yai and Songkhla, and also many online series and meetings taking place. We also have representatives here from the Anantara Riverside, Bangkok, that do an art exhibition raising awareness for the ocean. We also have art, performance, games, and workshop on plastic. And we also have like collaboration with the Trim Fund, with IRD. And what very striking is actually, maybe anybody already know that there's a lot of plastic pollution in the ocean.
But what I learned from Dr. Xavier Mary from IRD is that the black carbon, which is a part of PM 2.5, is 10 times more polluted the ocean right now. And this black particle is so small, it's actually in the air for 2 weeks. And with that 2 weeks, from Thailand, it can go to Antarctica. And ice melting in the polar ice cap accelerated by this black carbon. It's very scary, and then we must align with the recommendation from the UNOC 3 that science must guide policy and science must guide investment. So that's why this conversation is the beginning of the series of dialogue that we'll be taking. And we are very thankful for many venue partners that are contributing, as Mr. Padet DDG already mentioned in his remark. So just to give you a 3-minute snapshot of what's going on at the reception party, how we bring different group of people together. If the team can click the play of the video and reduce the light, would be great. Thank you so much. Using art, using music, creativity for the youth to be able to understand this and take action. Our mission is to translate complicated environmental issues into something more easier to understand. The rest of nature, consolidating the work that we do, I believe, will increasingly need us to be awake for those matters. We have here come together just to celebrate, also to raise awareness that ocean is important. Ocean produce oxygen that we breathe, but the ocean also suffer from plastic pollution, chemical pollution. When we eat Then I will invite artist group. They are a collaborative work between 18 Thai artists painting on 30 pieces of recycled plastic well, raising funds. ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ an island down south Thailand, and in Gotao, there's only one mangrove forest left. We're hoping to restore it and that people will see more importance of mangroves. Conversation about sustainability, about environment can happen anywhere, even at like an experimental performance like this. We can start conversations. See that every one of you have your own talent, have your own power, and you can use that to change, to make a bigger change if we do it all together. And one of the things was interesting for me to witness is that one of the instruments that the artists use, that the long thing like this, is actually the saw that you use to build thing, and the sound is sound like a whale crying.
absolutely stunning. So if next year anyone would like to host this performance, let the artist know. And this is also the key highlight of the event. The Ocean Week was inaugurated and also together with Ocean Climate Policy Forum happening on the 11th of June at BSCC. So with that event, we have with the talking session on Blue Economy Finance Forum, and we also have a part 2 where we bring the people who actually making impact on the ground to talk about the 30 by 30 target and SDG 14, which among all the SDG is the least funded. And we also have artists and filmmakers to talk as well. So these are the people presented at the event. Mr. Ambassador also kindly provide the opening remark. So we have a series of the full days, over 140 people come, meet, network, and get inspiration back. So it was very useful because like through the dialogue like this, GIZ, IUCN, and like civil society and academia, we talk and discuss how we can collaborate in the next step. And then as mentioned already by many that we have like here a representative from the artists that raising fund for the Ocean project. You can, if you have time to visit Central Embassy on the 6th floor, you will see the art piece, the 30-piece display over there. And they already raising fund for this 8 Ocean conservation project in Thailand, very important and very critical to gather data for scientific knowledge. I just would like to highlight one in particular. If you see on the left side, this one is the Neptune Sponge Cup, which we believe already extinct from Thai Sea. It actually was very popular in the 19th century, where we have like, that time colonization, a lot of ships coming to Thailand. So this sponge cup, Neptune cup, it can grow like 2 meters, and it was traded to Europe. People use it as a house decoration or bathing for the baby. So the team of scientists already discovered that in the past year, and it's the largest colony left remaining in the world. So it's very exciting. And then through that art auction collaboration, we raised together over 2,100 funds to support this 8 conservation project. And as we say, like this is Ocean Week, the activity is not happening in Bangkok, but happening elsewhere in the coastal area, in the big major coastal city, from Hat Yai, from Krabi, from Phuket, and also 30 plus islands are taking that initiative. So at the result, beside the dialogue and series of network happening, the group also contributing to remove more than 20 tons of the plastic waste from the coastal area. So that this, thank you for everybody contributing, involved, presenting. We do not have a lot of people here in the room because we actually celebrating this event from everywhere we were. So on behalf of the organizing team, I would like to thank again for all to participating. So that is a recap of what's happening. So we now come close to the final event. May I invite Mr. Ambassador Jean-Claude Cromberg to give us the speech about this closing ceremony. So dear Mr. Padet Laitong, Deputy Director General, Department of Marine and Coastal Resources, the MCR, distinguished guest, dear Jean-Pierre Marcelli, Regional Director, French Development Agency, ladies and gentlemen. We are coming to the end of what has been a very special week. A special week in Nice, of course, where the 3rd UN conference on the ocean, UNOC 3, co-hosted by France and Costa Rica, and where the whole world has been concentrating on the protection of the ocean. A special week here as well, with Thailand Ocean Week, which showcased the kingdom's commitment to ocean conservation. I congratulate the co-host, the government of Thailand, through DMCR, the Thailand Mangrove Alliance, and the 30 Thailand Coalition, and all the event and venue partners who deployed their best efforts to ensure this week's success.
Special thanks also to Agence Française de Développement, French Development Agency, for its coordinating role on behalf of Team France, and within AFD, a special thank to Kun Vivi. We've seen that she was everywhere, and so congratulations for this good job. During the past week, we have witnessed passion, expertise, and dedication. Over 50 organizations contributed to Thailand Ocean Week's success, and thousands of people were directly involved, engaged, and participating. From Bangkok to Koh Chang, Hat Yai, and coastal cities, this week has shown how important is collective mobilization and action. I must also commend the DMCR, the Sustainable Island Network, and the Thailand Ocean Week partners for removing over 24 tons of waste from coastal areas during cleanups. Inspiring fundraising underscored marine protection's urgency. At the heart of this week's discussions, the Ocean Climate Biodiversity Forum at BACC also proved pivotal. It served as a vital nexus, connecting oceans protectors and igniting powerful dialogues for collaboration. Strategic partners like GIZ, IUCN, ADB, and AFD were instrumental in shaping these conversations alongside other partners from the private sector, public sector, CSOs, and academia. France echoes this strong commitment. We explored the blue economy, innovative finance, and coastal management technology. We discussed targets like 3030 and SDG 14. Every discussion provided invaluable insights. Advocacy shown through the CCAL Ocean Film Festival, art exhibitions, and workshops. This week highlighted once again how climate, biodiversity, and ocean health are interconnected. A key highlight was the Team France dialogue with AFD and IRD, the French Institute for Research on Sustainable Development. We gained critical insights into black carbon's insidious impact on ocean health, and Kun Vivi has said how frightening this is. Research demonstrating how toxic particles degrade our ocean, severely hindering its vital carbon sequestration. This directly links air pollution to marine ecosystems. Critically, climate change itself also severely impacts these natural carbon sinks. The science, policy, finance dialogue was also crucial. Thai universities played a pivotal role, and pleased to salute the professor from Mahidol University. This aligns perfectly with one of UNOC's core messages: science must guide ocean policy and investment. I also wish to congratulate DMCR and the 30+ Island Network for signing a memorandum of understanding to curb single-use plastics on islands. This marks a decisive step. This commitment, echoed by Deputy Minister Narapat Keotong's call at UNOC 3 for inclusive public participation and awareness, truly captures the spirit of this week. This MOU also echoes the Nice wake-up call on plastic pollution that was signed this week by 95 countries. By 2030, Thailand ambitiously aims to conserve 30% of its marine areas and restore 30% of degraded ecosystems. This national priority is a significant contribution to the global efforts. Thailand should be commended also for strengthening marine governance, expanding protected areas, and scaling coastal restoration, which align with the UN Decade on Ocean Science for Sustainable Development. France stands firmly with Thailand. Our shared commitment, reinforced by the letter of intent on environment and biodiversity signed in May last year, finds strong resonance here. We are pleased that the Thai government
has approved the BBNG Treaty on April 17, 2025, and this signals dedication to marine biodiversity beyond national jurisdiction. Indeed, at the UNOC 3 in Nice, over 60 heads of state and government convened a powerful testament to escalating global resolve. President Emmanuel Macron shared his optimism there. The landmark High Seas Treaty could enter into force this year. With 50 nations ratifying and 15 more pledging, we stand on the cusp of making history. I hope that Thailand will now be able to ratify the treaty in the coming months. As this impactful week draws to a close, let me quote the great French marine conservationist Jacques-Yves Cousteau. And I cannot but remember that my own father, when he was a young student, had the chance to work with Cousteau in the Red Sea, and he often mentions that, at family dinners as one of his most impressive memories. So Jacques-Yves Cousteau rightly stated, I quote, "People protect what they love," unquote. In French, les gens protègent ce qu'ils aiment. Our ocean is our shared heritage. Its future demands immediate and collective action. With only 5 years left to meet our global targets, our collective energy, ideas, and commitments must now transform into concrete action. Thank you very much. ขอบคุณมากครับ Thank you very much, Mr. Ambassador. And now in the next session, I would like to invite Mr. Ambassador, DDG Padet, Khun Jean-Pierre, Khun Mark to stand on the stage. We will have a group picture together with the co-organizer who are presenting. But session first with the co-host, 3 organizations. Mr. Ambassador as a guest of the co-host ค่ะเชิญค่ะ and Khun Jean-Pierre as AFD and Dr. Buripat, representative from 30 by 30 coalition. Khun Mangpo as the coordinator of the 30 by 30 coalition. Khun, yes, okay. Next, I would like to invite all the co-hosts and guests. Please stand, Khun Jean-Pierre, please stay with the bigger group picture. Anybody have Door 4C, Panda ดำน้ำ Starboard, and Anantara Riverside Resort, Bangkok, Oscar, Jean-Baptiste, the team, actually the team who involved in this one, we nearly work with more than hundreds of people. So today we have the cream of people who are organizing. We have CCL, climate change theme, and also participating, selecting a series of list of ocean theme for us. Thank you very much for this closing ceremony. We're going to have a 10-minute reset to visit the exhibition outside, and then we will resume here after just to have a gentle, easy reflection from the organizer. So thank you everybody ค่ะขอบคุณค่ะ